Awengonyama uJonolosi engevula ehlobo ebusa abafana ekwenosini kwekwabuya amakhosikazi ekuthezeni usihalahala esakakheswa ngokamthimkhulu omuhle ongavuthela umlilo engafani amakhosana onina bona bethi amvuthela kanti ambhebhezela umthimkhulu omuhle onjengendlazi yakalowothwayo umkhando wamatsha agongobele ukhokhozela angene endlini kwabo kwadlambule kala siye kusakamalumbase siyegeza masinya sambe nazi iy'hlangu zamaduna ziyiphangela lapha ngaphezulu unogebenyeka ongesondo elishise izigqoko ezamangisi namankisimane unosilingana mahlale bophile wafulathela imbalane kwamfanela wafulathela amashiya kwamfanela shipha nhliziyo ezamahumusha umbalekelwa zinduna zikayisemkhulu obekalekela sigqoko ngoba abancama wabalele umbakele kwamezulu ephunguphungu njengezinyane ehlokohloko lona behlezi lapha emhlohlweni engathi liyamuzwa yini olumemezayo nabemamba yakithi enyama ekhandanisa eduzane komuzi womdlukulu kaDlamini ethe seyithuka yabe seyigiya ngalelo endlovukazini ukwamafahleni iwulesilo inkonyane edlula ngoka kwakwadideka abanumzane bathi yekeleni ngubafana ithi kwaluka ngoba phela iyoshafika empendleni kwaswa mzikanyamba kwazi kwasakamsholozi bengalaleli abanye bekhonje esinabeni abanye bekhonje emkhosheni kwazi kwasa abanye bekhonje aboninalume bafazi bakithi babhukuzulu abebehlezi nalomuntu phezu komsuluzi bethi yakithi abahlali yokwendlula kwathi kusenjalo badumisa ebamadoshi umhlabathi bashintsha bashintshile abadida badideka kwanyonethezeka kulo lonke leli lababakhulu kepha amaphiko ngiwavula kabhekuzulu uzephuka ngolodwa usiba ezinye ziphunga eziningi ihlabeni ilawule ibatshele ngokudlondlobala kwesilwane esamahlubi ngumelusi ngumelusa abakayihlo abantwana bazwalusa nabasendingeni imbala bebinkonjane ephosumani entabeni ezimbili amawusa nentanda abantu ahlokoloza imamba esixhotsheni ziye zaphuma sezelakanyana undaba zonke ezaphelela ewambesi amapeni ala ngisho kubhala ngisho kwena-ke weteneshe ebelilapha ngelakithi kwabhekuzulu unogwaja osikhundlakhundla esinye isikhundla esokulala esinye isikhundla esokuphenduka esinye isikhundla esokuthamela songwensimbi abayibeka ekhanda abethi eguba ejalimani endlovukazini eyamankisi nakhona yafike bayangagoba yona wengwazi yakithi emnyama abayinciphi isipondo bume esiqhingini seRobben Island kuyiswezwe ikalanga libalele benosiyephu uyisiphuku sikaDlomo benonsele uyisiphethi sikabhungane benomthimkhulu ubone ngenzalo kaJantoni benosomsewu okasonzica benyukanyukana kwamanzi phansi bathiwe bafana ake ningixoxele ngento yasemahendeni lapha amakhehla asale emzileni izalukazi zasale emanxiweni kwaye kwakhuza uveleleni undunankulu ezalakashabalala kwathi ningabe nisamthinta benike ngamthinta abanye banqamla imqhele abayiqopha entanda abantu webhubesi elabhubhisa uDisemba emahendeni ezalwa kwamlabe kwaye kwezwela emkhangathini engazi wayengawusabi ngani umlando omdala wamahlumi ayengangamanzi okuphalisa ikhumba yebo kwabhulehawu wayisuthi nqoyinqoyi umabheka phezulu owabheka phezulu webhubesi likamagahla elabhonga phezu kwantaba mhlophe qede lagadla phezu kwantaba mhlophe. Bayede! Bayede! Bayede!